I kan home cell khalah ka sut ṭheu hai tikah America ziang nan piahna bik ka ti tikah cun, hnan ṭhuan e, hnan ṭhuan ma, hnan chian, hman chian e, hnan ṭhuan ma kai dah ve an ti. Kan tum, kan rak ruahmi le kan ngahmi a bang aw lo tikah kan nunnak hin buainak kan ton tam bik si an ti. Cutikah zo cio khal hin buainak hi kan nei i, bulpak in kan nei, innsang kan nei, kohhran in kan nei i, miburpi community khal in kan nei cio i. Cutikah hi zumnak ah a nungmi taktak i lungawi diriamnak taktak, bulpak a cak zetmi a nungmi kohhran bulpak innsang kan sinak cun hi Jesuh Khrih ah kan lungawinak hi famkim thei ding hi a rak thupi bikmi a si. Cun mibur pakhat khal in kan ram ah kan zoh si len kan lungawinak hi ziang a si ti nan zoh si len cu, ziangruangah ṭhenṭhek awknak a suak i, ziangruangah innsungsang buainak a suak, ziangruangah bulpak nunnak ah nun caurau kan ti ding i a cak thei lomi nun kan neih, kan tong ṭheu ti si le cu kan lungawinak kha rak hnget lo ruangah a si. Voi tampi cu kohhran pawl hi kan lungawinak si le pawlkhat le pawlkhat kan zuam a ciamco ding, a cak deuh kan si le kan lungawi, cak lo deuh kan si le kan lungawi lo ṭheu i. Cuvek tho hrin le hnam tete kan lungawinak, kan vuivainak, kohhran sungah kan vuivainak hi kan lungawinak, kan hngat awknak kha rak dik lo ṭheu ruangah a si. Cuacun Paul hi himi cang 5 laifang ah Philippian bung 4 cang 4 nan Bawipa thawn nan pehzom awknak ah nan lungawi ringring uh a ti. Ka nolh sal ding, nan lungawi uh a ti. Himi cang 5 laifang ah Paul hi khuitawk ah um ding ti nan ruat dah maw? Amah hi Philippian hnenah ca kuat tikah thawnginn sung ihsi ca nganmi a si. Amah hi a tarlam a si i, ka nunnak hi a ti, raithawinak i toihmi zu vek khi ka si a ti, ka thi rero a ti. Pi Bawi Sungnu ka mang ṭheumi ka siar le, Pi Bawi Sungnu na dam maw tu lai te an ti. E, ka thi rero si ko nitin te na ti. Thihnak ding ka pan rero. Cuvek dinhmun i a um laifang si Paul hi a thi rero. A nunnak hi cem lam a si. Thawnginn sungah dik lo cun i thawng thlak i a taksa natnak a tuar i voi thum tiang thla ka cam hnuah Pathian in damnak i pe maw pe lo. Na hrang ka lo zaangfahnak si tawk zo si, na natnak thaw kan um ko i ti a ti. Cun a Jews amai miphunpi pawl in voi 39 fungfek, niang fungfek kan ti ke, voi 39 ṭum nga in thawi ti. Cutluk a thi ti an hlon zomi si, cuvek i harsatnak a tongmi hnuah hin Philippian khua pawl hnenah, Bawipa, nan pehzom awknak lungawi ringring uh a ti. Cun kan i dinhmun kan zoh si le cu Paul i dinhmun thawn cun tahṭhim ding rual a si lo. Zohman a thawnginn ah ummi kan um lo tuihsun ah. Zohman in Laimi pawl in voi 39 thawimi kan um lo. Voi 39 hman sim lo, voi khat hman thawimi kan um hrih lo. Si lo, nan pastor pan lo thawi ṭheu maw ka thei lo e. Thawimi hman kan um lo. Cumi dinhmun ah a ding i, cutlun ah a thi zik cuahcomi zohman kan um lo. Damnak caan ah Pathian in pek i, lungawi thu sim cawk lo. Pathian ah thluasuah malsawm kan phu lomi hi mangbangza pekmi kan si. Sihmanhsehla, Satan bumnak ruangah kan khuaruahnak sungah voi tampi thinbang ko in tuah ṭheu i, nuam lo lungawinak nun nei loin kan sunglam ah hin a um ṭheu. Curuangah kan ruahkhawm ning tuihsun i ka rak kenmi cu nan hnenah thlacamnak thawn Pathian in hi kohhran zumtu pawl ziang kan ṭul bikmi ti hi thlacamnak i ka rak hlan awk tikah lungawinak hi a si. Lungawi diriam nun timi hi a si. Bawipa hnenah bawmnak dil thla kan cam hmaisa pei. A thiang kan Pathian, tuihsun Cawlni Thianghlim ah kan i na fale unau tla a caan caan cu minung kan famkim lonak hmun dangdang ah kan rak ṭhen aw ṭheu i, sihmanhsehla tuihsun ah in ko khawm sal i, nangmah lo bia dingin le na hnenah sunlawinak lo hlan dingin, sunlawinak thangṭhatnak hla kan sakmi le peknak seh a phunphun hitawk ah program kan neimi in cohlan sak zo si ti kan theih ruangah kan simin ka lo thangṭhat si. Bawipa, leitlun ah kan phu lomi thluasuah malsawm mangbangza kan dam sung i lungawi diriamnak i a khat dingmi khal hi Satan bumnak ruangah voi tampi kan parah a thlengmi thil fate ruangah nangmah kan lungawinak a lo ṭheumi hi nang na thutung in sim sal aw, cuticun nangmah lungawi diriamnak nun in mibur in seh, innsungsang le bulpak nun khalah leitlun ah ziangvek kan hmuh kan ton laifang khalah sehla, Bawipa, a thazaang thar lungawinak diriamnak nun nei dingin Thlarau Thianghlim thu in sim hram aw tiah Khrih min bawmnak kan lo dil si kan Pa kan Pathian. Amen. A hmaisabik ah leitlun minung pawl in ziangah lungawinak an hngat awknak bik kan ti si len kan zoh ding i, ziangah Paul in a simmi cu leitlun ah thluasuah nan don ruangah nan lungawi uh ti lo, nan kohhran nan tam ruangah nan lungawi ti lo, nan cah ruangah, nan pastor ruangah, kohhran upa ruangah, nan sungkhat ruangah lungawi uh ti lo, ca nan thiam ruangah nan lungawi uh ti lo. A simmi cu Bawipa ah Pathian thawn nan pehzom awknak nan lungawi uh ti. Cumi cu a sir minung i nunnak hi scientist pawl khal nan zoh si len minung sunglam ah hin zianghman in a phihsuat thei lo kan ding Kawl ṭong an cu. zianghman a luah khat thei lonak hmun sunglam ah hin a um ti si. Cumi cu Pathian Thlarau in a sersiam tikah amah thawi pehzom awknak ding hmun a nei. Cumi cu Pathian Thlarau in a luah khat ih Pathian thawi pehzom awknak lawnglawng in lungawi diriamnak a khat theimi si. Leitlun minung pawl cun cuih Pathian nei loin an nun tikah lungawinak an hawlmi cu leitlun lennak ah a si. Sumpai lian dingnak, nanmah kha nan ruat ṭheu ding ka zum. Tangka tam deuh hun nei dingnak, fanghra hlawh pawl in nikhat ah nai pakhat ah 15 vun hlawh dingnak cu ka lungawi deuh dingah kan ruat ṭheu. Fala tlangval pawl in nupi vun nei dingnak, khi nu te cun i duh dingnak, khi pa te cun i duh dingnak ka lungawi ding ve kan ti ṭheu. Hlasak thiam pawl in ka bia, hlan suah tikah, "Bawihte, nang thawn um dingnak cu leitlun hi vanram vek si ding," an ti. Mipa khal in unau thiam lo. Fala tlangval khal in, nupinu innsungsang nu le pa an fale te, kan fale te fel deuh hai sehla, ṭha deuh hai sehla kan lungawi ding kan ti. Kohhran member pawl in kan pastor pa hi thusim thiam deuh sehla kan lungawi ding tiah kan ruat ṭheu. Cun leitlun minung pawl in khai mit ih hmuh theimi parah lungawinak kan hawl ringring tikah kan hlawhsam ringringnak a si. Cun ka sim ringring ṭheumi kha vun sim sal ing ih, Time Magazine pawl in Angelina Jolie kha interview an tuah ih, nan thei cio ding ih, min tami lar zet si, zo thawn kan tahṭhim lei tawk ah zo si nan um pei. Refugee pawl hrangah UN ambassador, goodwill ambassador an hmanmi si. Refugee pawl India tla, Kawlram mi hnen tla va leng rero. Thu an sut tikah, "Na lungawi maw?" an ti. "Are you happy?" Mawinak ah leitlun mi nunau mawi bik ti an hrilmi pakhat a si. Lennak ah a duhduh tangka a nei. A pasal Brad Pitt mipa mawi bik, a sexy bik ti an timi pasal a nei. "Na lungawi maw?" an ti tikah, "Lungawinak khuitawk um ti ka thei lo," a ti. Diriam lungawinak ka khuitawk um ti ka thei lo. Elvis Presley kha a thah caan ngannak vek sile, leitlun mi lar bik pakhat a si, King of Pop an ti maw, rock an ti maw, rock ti. Fala hmuahhmuah ih duhmi a si. A fehnak kipah a kut zung ih lanhma ṭhut ding hman hi an cu a hlawh lo a si. "Na lungawi maw, na nuam maw?" an ti tikah, "I'm lonely as in hell." Hell ram ih a um vekin keimah hi ka nun ka sunglam ih a kawlawngpi umhar lungleng ka um a si ti. Curuangah cun nangmah in umhar lungleng ih nangmah lawng um vek ih thinlung diriam thei lo na nunnak kha nangmah lawng a si lo, leitlun minung pawl in neimi a si. Pathian Thlarau Thianghlim na sungah amah thawi pawlkom awknak na diriam lai hlan lo leitlun ah diriamnak a um lo. Lennak, lalnak, ṭhatnak, hmelṭhatnak, mi duhnak, minung bur lakah hi a pawn lang men a si. Minung sungmuril diriamnak a hngat awmi cu nan pastor a hngat aw lo, nan kohhran upa pawl a hngat aw lo, kohhran pawl ah a hngat aw lo. Nangmah le Pathian karlak pehzom awknak a si. Amen. Curuangah cun Bawipa thawn nan pehzom awk nan lungawi uh ti. Curuangah cun kan lungawi lo a si ahcun, leitlun nitin kan nun ah kanmah Pathian ah kan lungawinak a hngat aw lo a si ahcun, voi tampi cu biakinn kan feh hlan in kanmah phurrit ah kan cang ṭheu cu. Kan sim ṭheu, kan unau nu pakhat cu cei em em biakinn a ra ih, mawi em em neimi ṭha bik a rak hruh ih, a rualnu in rak cibai ih, "Ka rual, tuisun cu na va mawi ve, na mawi tuk aw, min tami vek na si," kan ti ke cu. A rualnu cun, "Eh, cucu nidang ah teh na mawi lo i tinak maw si?" a ti. "Tuisun lawng maw ka mawi, na mawi i ti?" a ti. Kanmah sunglam ah lungawi diriamnak um lo teh, midang ih an ṭongmi khal kha a si lo pin kan la kawi ringring. Mi thianghlim zet ih in biakmi, in ṭongmi kan thei sual ringring. Leitlun thil um khal kha theih sualnak in a khat kan sungah a hngat lo tikah. Curuangah cun a hrampi bik cu hi leitlun ih kan nunnak ih thil a cangmi si lo, Pathian ih thluasuah in pekmi parah khal a si lo, amah Pathian sawn a si. Amen. A dungthluntu pawl kha Jesuh in a thlah hai ih Thuthang ṭha an va sim tikah, thla an cam tikah, ramhuai khawsia pawl an dawi suak tikah an tlan thluh. An ra ih, "Bawipa, hei, na min in khawsia pawl kan dawi," an tlan thluh ho kho. Hei, khavek man lungawinak tlak lo. Cumi hnak nan nunnak kha vancung ram ah nunnak cabu sungah nan hmin ngan si ruangah khan lungawi sawn uh ti. Kan lungawinak ding sawn cu si. Kan kohhran ah ziang a cang timi nan lungawi si le, kohhran thu malte thubuai um le, nan thla phang ke nan lungawinak hlo khawm hman nan paih nawn lo. Tulai cu kohhran an buai nghe nghe, thu tam tuk ih khawm ka paih lo ti pawl khi thuphan men. Na zet tuk ah, na tisa na um ruangah na khawm paih lo mi si. Kohhran minung an khawm man mal tuk aw, khawm ka paih lo, midang tein khawm si lo. Thuphan men. Na sungah thunung um lo ruangah, thlarau nun lo ruangah si. Zumtu pakhat cu leitlun ah kan ih Laimi pawl te ziang ruangah Khrihfa kan can theinak hi, zohman Khrihfa an can hlanah America ram ihsin an rak thlah ih kan pastor pa tuisun sim kha missionary an rak thlah ih zohman leitlun ah lungawinak ding pakhat hman um lo. An theih dah lomi, hnipuan hman hruh lomi, nang le kei tla coat kawr kan hruh thiam sak pei. Tuan, khai Carson te nupa in hmuai sak cu an lungawi zet ding. Hei, luai li hai dah. Nanmah le nan Lai kawr men, nan Lai kawr te hruh men ah la, Mirang kawr cu nan hruh ciamco an ti men ding. Ka sim duh san cu, anmah leitlun ah lungawinak ding pakhat hman um lo, Pathian an lungawi ruangah, Hakha an ra i thuthang ṭha an ra sim i an rimsia lakah an ra nungmi si. Bawipa Pathian na lungawi lai hlan lo, zohman pastor le kawhhran upa an lo lungawitir thei dah lo. Zingvek i thusim thiam khal hi colhni voikhat ngai au la, nan tlung kei, thaisun cun nangmah kel in cang ringring. Cun Laimi pawl crusade kan, thuthang ṭha simtu kan sawm i, thuthang ṭha sim thiamtu sermon nak crusade kan tuah i, sermon sung crusade kan ṭha kan neih sung cu kan lungawi, a hmai zarh in cu kan pastor pa thusim hman kan ngai pai nawn lo. Kan sungah lungawinak kha hi puai mibur festival vek phun i puai miburpi cangvaihnak men ah kan hnatawk ruangah a si. Pathian thusim kha social entertainment vek ah kan can men, spiritual entertainment kan timi Mirang ṭawng cu kan diriamnak men, pawnlang i nomawknak men kan hmang ṭheu. Pathian ah nan pehzom awknak nan lungawi uh ti. Curuangah cun Pathian ah pehzom awknak nan lungawinak dingah cun hmaisa nan pianthar a ṭul si lo maw? Jesuh Khrih ah pehzom awknak nan nei a ṭul. Pehzom awknak nei lo i a pawnlang men men rak lungawi men si le cu hla kan sak ṭheu kha. Rilipi khi a bual kan ting lo e, ziang ti ha. A naute sawn a kiang ka vanim khuang cawi bang len kan nuam sawn e an ti. Rilipi kan bual ngam lo, asinain a kiangah vanim khuang cawi bangin hramrul lakah kan rak nuam men si. Piangthar lo cun khai Jesuh Khrih ah lungawinak nei si lo in a pawnlang mipi in phur le phur, phur lo le phur lo men kan si. Nangmah ah khan a sungah phurnak, lungawinak na nei cun zumlotu hlir lakah um awla, zumlotu hlir lakah Muslim, Buddhist pawl lak khalah hna va ṭuan aw. Nangmah khan a sungah lungawi ring, Bawipa na lungawinak. Amen. A nungmi kan si ṭul cumi cu Laimi pawl kan umnak ah Laimi pawl an sual an ṭha lo tikah phun rak zai rero ding a si lo. Leitlun mi ṭha an um cuang lo khui hmanah Laimi pawl khan ṭha cuang lo, Baptist khan ṭha cuang lo, Presbyterian khan ṭha cuang lo, Gospel khan ṭha cuang lo, Mirang Kala khan ṭha cuang lo, mi ṭha pakhat hman um lo. Laimi an sual tuk tla rel rel nawn lo zo khal in. Ka sual tuk ti men ah. Nangmah kha mi na sual tuk an lo ti le, "He, si ho, ka sual tuk cu na va Jesuh Khrih a thih na thei lo maw si?" Amen. Tiah nangmah le na hum awk ciamco ṭul lo kan i cu, na min na sual tuk an ti le, nangmah hman kan ti si lo. Pi Tain Thawng kan si kan i cu. Mi pakhat in ti le pahnih an sualnak rel ding kan thei. Cun, "The joy of the Lord is my strength," a ti. Bawipa ka cahnak cu, Bawipa ka lungawinak cu ka cahnak si. Na lungawinak a hlo cun na cau silsil, na dal silsil, na lungawinak cah a cem cun. Cun prophet rak simmi cu Bawipa kan lungawinak cu kan cahnak a si ti. Lungawi lo cun cah thei lo cu si lo. Mi buan dingin lungawi lo cun cah thei lo, mi neh thei lo pi. Hnaṭuan ding kha kan lungawi lo cun cah thei lo. Cun hitawkah cang nganak ah a simmi cu ziang ti le, mi hmuahhmuah thawn rualrem tein nung aw ti. A hmaisa bik kan lungawinak cu minung Pathian thawn kan pehzom awknak amah a si kan lungawinak. Cun kan kiangkap ah nitin kan lungawinak siatsuahtu cu voi tampi cu kan kiangkap minung thawn kan pehzom awknak ruangah a si. Kan kiangkap minung pawl kan zoh tikah innsungsang nupi pasal kha kan nupi umdan, kan pasal umdan kan ngaih lo le kan lungawi thei lo, kan fale te umdan pawl kha si lo. Midang umdan kan ngaih lo le hrekkhat cu, cupa ka hmu paih lo, cunu ka hmu paih lo, khawm ka paih lo ti tla an um ṭheu kho. Nangmah mi na hmu paih lo, veng lo hmu paih lo ti ka thei ve mel. Leitlun i um lo ṭul si mai. Leilung dang, planet dang i vah lo ṭul. Khimi kan khuaruahnak hi midang kan hmu paih lo i kan khawm lo, midang tuahnak ruangah kan lungawi lo timi khi kanmah sunglam ah sual ruangah a si. Zep ding um lo. Midang tuahnak ruangah lungawi lo ding si le Jesuh kha kum 3 sung leitlun lungawi lo ding khat ke cu tiah. Ziangtin amah thattu ding thawn kum 3 sung an um sisi. Nang cu nangmah no thattu ding thawn kum 3 sung si hlah. Zan thum hman it nei thei ke maw? Jesuh na kua i Judas Iskariot kha thu a simi, "Ei, pada, tuihnu kum 3 ah i zuar ding si khawh maw?" ti a thei cia. "Ei, pada, ro, thu ka lo sim ding." Thu a sim men, a hni men, thu a simpi, rawl a ipi, a thu a zirh, a hruai, kum 3 sungah a mit sente hman in Judas Iskariot hi Jesuh Khrih in a hua ti zohman an thei lo. A mit sen hman a zoh dah lo, a relsia dah lo, thangsiat dah lo. Judas Iskariot in ziang a tuah ding timi ruangah Jesuh in a tuah ding pakhat te hman a thleng dah, a ṭongkam kam khat te hman a ṭhin dah cuang lo. Nangmah na sungah a um a si cun, nangmah na sungah Pathian a nung a si ahcun, Jesuh Khrih Thlarau a nung a si ahcun, na kiangkap minung in ziang an si timi pa na lungawinak a danglam dah cuang lo ding. Rom bung 8 sungah ziang ti le, Jesuh Khrih Thlarau a nei lotu cu Pathian ta an si lo ti. Zumtu kan si timi voikhat testimony kan simi ka piangthar kan ti men a tawk lo. Thlarau, Jesuh Khrih Thlarau kan sungah a nung a si ahcun, Jesuh Khrih i mizia kan sungah a nung ding a si. Amen. Cuti na kiangkap minung a ziang an tuah timi nang hna nawn lo ding. Nan pastor, kawhhran upa, manu, bu maw, mino maw an si. zumlotu maw an si, an in ziang an tuah timi par kan lungawi nang hnga mi a si lo. Kanmah lam ihsi a suakmi sawn ahcun zo vek thawi nan nun khalah daihnak in nung aw ti. Kanmah lam ih a suakmi ṭongkam lawng kha kanmah in kan control thei. Kanmah ih kan khuaruahnak lawng kanmah in kan control. Mirang in ziangtin an ruat, mi dang behavior, an mizia kan in kut sungah um lo. Anmah ih kut sungah um, anmah lam a kai ding a si. Cun tuihsun ah kanmah lam ihsin kan buainak pakhat cu ziang a si ti le cu, voi tampi kan nun ah midang control kan duh ruangah a si. Kan nupi control kan duh le kan buai thok si mai, nupi in le control an duh lo nasa. America cun, "This is America," an ti cun cem si mai. Culo le mi fale te kha control kan tum tikah controlling spirit kan ti ding ih, mi uk duhnak kan nei le kan buai thluh. Pastor khan lo uk lo, zohman lo uk lo. Nanmah Pathian Thlarau lo uk ih, cutikah lungrualnak kanmah duhhrilnak liauliau in kan sayate, kan hruaitu pawl thuhnuai ah kan tuhlut awknak sawn si. Cumi nunnak kan nei a si cun harsatnak zianghman um lo. Kanmah hin kan kiangkap minung thawi pehpar in midang ih kan nupi pasal, u le nau pawl ih an sualnak, an ṭhatlonak ruangah, holy anger cu kan ti ding ih duhsaknak ih thinheng hngirhṭeunak cu um thei. Cumi hman cu Pathian hnenah kan hlan tikah hahdamnak a si. Cun tuihsun ah nanmah nunnak ah ngaidam thei lomi nunnak tla nan nei lai maw? Midang ruangah nan thinhengnak tla nan nei lai maw? Ka thei lo. Nunau pakhat cu thusang ṭha simtu a si. Minung hman a hua lo ih company pakhat a hua cu. Nan nih ta company lo fire ding company nan hua maw ka thei lo. Nunau nu pakhat a simmi cu company pakhat ah thil ka va lei ih puai tuahnak dingah thil ka lei man khung zet si, ka tlung ih ka kaih, ka taksa thawn fit lo ruang ka va tlung sal ih ka dawr ah ka feh sal ih ka thleng zik an duh lo ruang ka thin a heng lutuk, khami company zin hi a zawh kha ka zawh duh nawn lo ti. Ka hna sungah khami company min an sal ih ka thin a heng ringring a ti. Nanmah tla cu nan pang maw ka thei lo. Kan lungawinak a siatsuahtu hi midang ruangah a si ṭheu. Midang in tuahmi ruangah kan lungawinak hi siatsuah ṭheu. Nangmah lam in zohman kan uk lo, kan control lo, midang ih nunnak kan in kut sungah um lo. Cumi hnakin ziang a si? Mi pakhat khat in na thinnatnak lo tuah tikah, na lungawinak lo tuah tikah, asilole na ruah lopi na thluak sungah a lang tam deuh si le ziang na tuah ding? Jesuh in ziang an fial? Thla cam aw ti. Na ral hrangah thla cam awla, na ral ti cu tawkah kualan ral vek ih fei le nam thawi that aw zohman an um lo ding ti cu ka thei ko. Cun na lungawinak siatsuahtu, nangmah ih hngir lo ṭeutertu a hrangah thla cam aw. Keimah nunnak ka zir suak rori mi si. Ka nunnak keimah lam in ka hua ti ka thei lo khalah, in hua ti ka thei lo khalah, hi kan kal aw deuh maw ti ka ruahmi kha ka thluak sungah an langmi hmanh thla ka cam ih khukbil Bawipa thluasuah pe aw. Amen. Cumi cu kan zaten kan nunpi ke uh. Lungawinak hramthawknak cu Bawipa a thu ih nun si. Amah ih thu ih kan nun lai hlan loin lungawinak um thei lo. Cun Pathian thawi nan lungrual lo cun leitlun cu hell ram vek si ko. Nan umnak innsa rualpi te inn ah va leng awla, inn pakhat kha va leng awla, inntekpa thawi nan lungrual awk lo cun ziangtik hmanh innsungsa um ngaihnak um lo. Inntekpa thawi kan lungrual ringring ṭul, kan inntekpa cu Pathian a si. Amen. Cun hitawk ah a simi cu American scientist pawl khal in timi cu, hitawk kan nunnak in an hmuhsuakmi cu ziang si ti le research an tuah ih leitlun minung pawl ih zopi kan lungawi timi research an tuah ciamco. Voi tampi cu kan khuaruahnak in midang thawi pehpar in midang hmuahhmuah hi kanmah lungawitertu dingah kan ruat ṭheu. Midang pawl hi kanmah duhdan ih nung dingah kan ruat ṭheu. Pathian in nangmah ih control ding a lo pekmi ṭuanvo lo pek cu minung pakhat lawng si. Cucu nangmah lawng si. Cun hitawk ah a simmi cu na unau pawl kha lungawiter aw ti lo. Na unau pawl lung lo awiter ding ti lo. Bawipa na lungawi, nangmah in ṭuanvo na nei tinak a si. Curuangah cu minung pakhat lungawi lo nan hmuh cule, "Ei, ka rual, na ṭaun na ci lo," ti men ah maw? Kan lungawi lo le ṭaun kan ci lo tinak a si. Nan lungawi uh timi ṭuanvo, kanmah ṭuanvo cu minung pakhat cio nunnak. America ram ih social scientist pawl research an tuah an hmuhsuakmi cu America ih lungawi lo bik pawl hi zo an si ti le, the most selfish people are the most unhappiest people. Mai hrang lawng a ruat ih midang hmuahhmuah ih keimah hrangah, keimah duhdan um hai seh ti a ruat ringringtu pawl hi lungawi lo bik pawl an si. Nitin nun khal le keimah hrang, keimah duhdan, keimah hmuhdan, keimah ngaihdan, keimah pomdan ih an um lo, lungawi lo ringring si le, na nun sungah lungawinak um dah lo ding. Midang thawi pehpar in lungnem tein um uh, zo vek thawn nan nun khal le nangmah lam ihsi a suakmi poh ahcun tangdornak, lunglennak thawn nung uh tiah Bible in zirhmi si. Cun Matthai sungah kan hmuhmi cu milungnem pawl cu a ti, mi thluasuak an si, Pathian ih kamciami an co ngah ding a ti. Cun kan nitin nunnak lungnemtu pawl mi thluasuak an si. Thukam el awknak lakah ruahdan bang aw lo minung kan um khawm tikah voi tampi nan nei ding. Cumi ruangah innsungsang khalah sisehla, ruahdan bang aw lo ruangah voi tampi thinhengnak a suak ṭheu. Cumi lakah cun hitawkah a sim betmi cu Khrih thawn nan lungput bang aw seh ti cang 8nak. A thianghlimmi thinlungput kan nei ding, kan sungah kan khuaruahnak sungah ziang a um timi tampi nan nunnak a lo. Na lungawi thei dingah cun na sung ih ummi kha thil ṭha lawng a si ṭul. Thil sual na ruat ih khuaruahnak a sual na ruat a si ahcun na nunnak kha lo uk ringring khami. Martin Luther King a timi cu na lu tlunah vate zam lo dingin na tuah thei lo, na kham thei lo ding, thli tlunah khin khi thli lakah na mai zawn ah a san ek thawh lo ding cun na tuah thei. Ruahnak sual a ṭha lomi voi tampi ra lut ding cu hmuahhmuah neh thei ding cu nangmah ṭuanvo na nei. Nangmah kha pawl kha na hlonhlo thei, na neh theimi si. Na kiangkap minung thu na ruah tikah seh, kawhhran thu na ruah, nangmah ih nunnak na ruah tikah seh, Pathian in ziang ha lo ruahsak, Philippian bung 4 cang 8nak, a thianghlimmi, cawimawi tlak a simi, sunlawi tlak a simi, a ṭhami lawng ruat uh ti. Curuangah kan thluak sungah ziang a um timi kanmah ih ṭuanvo a si. Voi tampi cu kan ruat setset lo. Zumnak lei cu zumnak pawnlang ah ziang um timi kan thupit tir tuk ruangah kan nunnak, kan sunglam thianghlimnak he kan ngai pawimawh nawn lo. Voi tampi cu nun thianghlimnak kan timi zu in lo kuak fawh lo in kan ruat ṭheu. A hmawm tai cu kan siar tel lo, si lo maw tampi cu? Nannih te a hmawm nan um maw ka thei lo, tawk hmawm te, tawk ret, an retmi khi kala pawl tuahmi an ret ṭheu. Nun thianghlimnak timi kan sunglam ih kan khuaruahnak hrimhrim ih Jesuh Khrih khuaruahmi vek, Pathian khuaruahnak, Pathian thawi lungrual ringring kha cumi cu thianghlimmi sawm cu. Leitlun standard ih, Baptist standard, Presbyterian standard le Christian standard ih a thianghlimmi si lo. Pathian Thlarau Thianghlim ih Jesuh Khrih thawi thinlung bang aw ringringmi kha cumi cu a duhmi duh ih a huami hua ih nuam a timi nuam ti ding kha a si. Cun mi thianghlim pawl ih ṭihnungmi cu khalam ah cun mahte thianghlim aw tir pawl hin buainak kan neihmi cu kan kiangkap ah kanmah hnak thianghlim lo pawl kan hmuh sehla kan nautat ciang ṭheu si lo. Cun zu in kuak fawm maw a fel lo kan hmuh le kan nautat ṭheu ih kanmah hi Pathian ih hman thei lo dingin kan ṭongkam khalah sehla mi pakhat hi kanmah ih kan nautat ih kan relsiat hnu hnu cun kanmah hmang Pathian kha pawl thluasuahnak in hmang thei nawn lo. Kawhhran hruaitu mino nubu maw nan si, kawhhran upa maw nan si, nanmah khalah nanmah in nan karlak ah a santlai lo deuhmi nan hmu ih lamzin ah a bahmi, a tlu bahmi, zumnak ah a tolhmi kan hmuh tikah kanmah in kan thangsiat, kan relsiat hnuah Pathian kanmah in hmang thei nawn lo. Kan thluak, kan ka ihsin a nungmi, a thianghlimmi le thianghlim lomi suak tlang thei nawn lo. Voi tampi cu mi porh aw tla kan hua zet si lo, a hngal kan ti, a porh aw zet kan ti. Mi porh aw nan hua maw nan ti, Pathian in mi porh aw hua cu nan hua maw? Paya chim porh aw hua pawl ban kan phon pei. Nan hua lo nasa si. Nan porh aw deuh si man. C.S. Lewis ih simmi ka sim ṭheumi kha nan thei ning, nan hrekkhat nan thei zo ning. Ziang a ti tile, mi porh aw pawl in mi porh aw an hua bik a ti. Nan pom thei maw? Ziang a tile, mi porh aw pawl in mi porh aw an hua ti cu, kei cu ka thianghlim ih ka porh aw lo ih ka nunnem ih, anih cu porh aw let hniu kan ṭhu si lo maw? Aman maw? Zumtu pakhat in minung huat theimi zohman kan nei lo. Amen. Amen. Nan kawhhran member cu sim lo, kawhhran lenglam mi hman huat theimi na nei lo, leitlun ah. A khunji na nei nawn lo. Zumtu Pathian fate pakhat in kanmah ih duhdan lo vek a nungtu, kan lungawinak siatsuahtu, thaisun tipsun, tuhnu kum 3 ah in thattu ding kha huat theinak kan nei lo. Nikhat ah voi 70, voi 70 let 7, 490 na thin lo ti heng khal se ngaidam aw. Zohman nikhat ah voi 40 le 90, 490 lo thin heng ter dah lo ding. A umzia cu Jesuh Khrih lungput vek na sungah nung si cun leitlun na lungawinak hrampi bik si. Mi ngaidam thei lonak thei thlarau lamah mi eisiattu cancer vek si. Nan sung ngaidam thei lomi nan nei si lo, Bawipa hmaiah, Bawipa i ngaithiam aw keimah ti thla nan cam ding si. Rawl ulmi, voi tampi ka tisa cak tuk ih mi ka ngaidam thei lo kan ti. Thil dang lamzin dang lo, tisa cak tuk nan nehnak dingah cun lamzin pakhat lawng um. Rawl pe law na um mai aw la si mai. Ni thum na pek ih cak lai thotho si le, ni li pe mai, pe law na um aw la. Ni sarih rawl na pek lo cun zawng hngeu hngeu ding na tisa cu. Hna hman ṭuan thei nawn lo ding. Very simple, Pathian Jesuh ih zirhmi hi ti. Na tisa cak si le lamzin dang a um lo. Rawl pe law na um mai aw. Umzia cu rawl ul aw thla cam awla na tisa cu a zor mai ding. Thlarau na sungah lal lai hlan lo. Curuangah nitin kan nunnak han rawl ulnak tla hi zate kan zir a ṭul. Minung pakhat cio kan nunnak ah rawl ul nunnak kan neih a ṭul. Cuti kan ti tikah rawl ka ul ding ti pulpit ih ci ngiau ringring ih rawl ul kha ṭul cuang lo ih. Cu rawl ka ul ti tikah Kanmah le pakhat cio nunnak karlak ah miburpi rawl ulnak kan neih khal le ṭha. Cu bulpak nunnak ah Thlarau Thianghlim pawlkomnak Pathian ka sungah lal dingin, ka tisa neh thei dingin keimah te rawl ka ul ṭheu si. Nanmah khat cumi cu nan neih cio hi ṭul. Minung pakhat cio nunnak, kan tisa, kanmah nunnak a cak a si len. Cutikah zohman ih bawm theih kan si lo. Nangmah le Pathian karlak si. Cu Khristian sinak hi voi tampi cu miburpi biaknak kan ruat ṭheu. Khrihfa sinak miburpi biaknak si lo, bulpak biaknak si. Jesuh Khrih in pawl a rak din lo pi si lo. Kawhhran Jerusalem Temple ah ni pastor ṭuan lo pi, Reverend Jesuh nan ti nan thei dah lo maw? Pastor Jesuh nan ti dah maw? Nan thei maw? Jerusalem a temple ah pawl a rak, kawhhran a rak din lo pi. An nunnak kha rak tuah ṭhanmi, nun thar a tuahmi a si minung nunnak sungah. A dungthluntu pawl sungah amah nun thar a tuah ih a sersiam thar sal ih cutin Thlarau Thianghlim a rat tikah an sungah a nung ih cumi cu leitlun pumpi karhzainak a si. Kannih cu kan tumtahmi cu kawhhran burpi, mibur cak ding a si ahcun kanmah sungah kan nuam awk ding ih kan lenglam kha cu khat tawktawk ih sahleh vek fang ih kan lungawinak kan hlawm fangfang ti lo. Kan sungah amah nung ih amah bulpak pakhat cio in Pathian he pehzom awknak kan nei ding a si. Curuangah cu kawhhran ah tulai kan ram leitlun pumpi a ṭhangphawknak a vak reromi khal a si lo. Bulpak nun, Pathian thawi pehzom awknak nun, Thlarau Thianghlim ih pawlkomnak nun hi a si. Cumi taktak nan nei lo si len, pastor zo vek kha Yonggi Cho maw, Billy Graham maw, Reinhard Bonnke maw, hitawk kha nan biakinn ah zarhtinte thu ra sim sehla nan cak cuang lo ding. Member cu nan tam deuh men thei. Nangmah ih nunnak ah a pawnlang men a si ahcun na cak cuang lo ding. A thupimi cu nangmah bulpak nitinte amah diriam zet ih thlacam ringring, Bible siar ringring, nitinte Pathian thu pehzom awknak, cumi lungawinak na nei si ahcun zohman in hnin theih na si lo. Leitlun ziang kha kawhhran sungah kawhhran leng ziang kha cang sehla, le America ram ziang kha cang sehla, praise the Lord, amen, na ding. Harsatnak tam deuh deuh a thleng kha si len, na nunnak ah praise the Lord, amen ti theitu na si ding. Ziangahtile zumtu pawl le leitlun kan nun sung pohpoh ih leitlun in hnaihnoknak in pek dingpi cu amah khan chiat si. Pathian fate hmuahhmuah leitlun ah hin thluasuahnak ka duh hmuahhmuah ka ngah thluh ding ti ruat ṭha hrimhrim lo, nan ruat sual. Jesuh ih sim ciami cu a sual dah lo, leitlun ah lo hua ding. Ziangahtile keimah in huat ruangah a si ti. Leitlun kan timi ziang a phunphun hmanrua si thei, minung si thei, a chini pakhat kha si men thei, family piahnak si men thei, Satan in leitlun ah buainak phunphun na hnenah a rak thlen thei. Cumi lakah sihmanhsehla keimah nan sungah ka um a si. Amen. Harsatnak ka tong hrih lo nan ti ahcun zumtu unau pawl in nan zumnak kha ṭhate zoh sal ṭul tinak si. Cun kan lungawi lonak hi tui hmaisa ka sim ve. Hman ṭhen le hman ṭhen le hnan ṭhen makai nei bu an ti. American mipi pawl hi research and social scientist pawl research an tuah tikah anmah ih sinak ding hnak ih sang deuh hi nei dingah, si dingah an ruat a thluh an ti. Nannih teh vun ruat hnik uhla nangmah nangmah hi min in upat tawk lo, covo in pe ṭha lo, in duhdawt tawk lo tiah nan ruat ṭheu maw ka thei lo. Social dependency kan ti ding ih midang par in in lomnak ziangtin a ṭha ṭha lo, kan par ah thil in tuahsak, kan kawhhran in in bawm lo, si lo, kan hmuhmi hi an ti. American mipi pawl in an covo hi an co ding ti an ruah awknak hnak ih mal deuh co in an ruat aw. Tufang ih an comi hnak ih tam deuh co ding an ruat aw thluh. Kannih cu kan si ding ka zum lo lem, hi dawh ahcun. Hi dawh a thupi zetmi cu Bawi Jesus Khrih cu a lungput vek nei aw ti tikah van ihsin Pathian sinak ret ṭha ṭha in leitlun ah minung a rung cang a ti. Cumi lungput kha nei aw a ti. Ziangti khuitawk ram kan umnak khalah mi in ka parah in pe mal tuk, upatnak in pe lo, in cawisang lo, caan ṭha in pe lo timi hawmthawhnak thinlung ah mi vuivainak thinlung kan neih si len Pathian ih Jesuh Khrih thinlung put si lo khami kha. Kanmah a sungah a nungmi sin, kanmah sung si a luangsuak ding, midang hlawm ding sawn ih nungmi kan si. Kanmah sung ihsi kan neih Pathian in pekmi thil ṭha Bawipa in hman duhmi ziang si. Curuangah Jesuh Khrih in hi tinung a intu pawl cu an sung ihsin tinung a luangsuak ding a ti. Kanmah ih nunnak hi midang hrangah nung ding sawn kan si. Jesuh Khrih cu leitlun ah mi ren dingah a ra lo, amah mi riantu dingah a ra sawn ti. Curuangah kan kiangkap ah kanmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah nunnak in keimah hmang Bawipa ziang na tuah duh timi sawn kan ruahsan ding a si. Cumi lungput nan nei a si ahcun, kawhhran sung khalah mi in ziang thil ṭha an tuah tikah an tuah sual pang a si len, mawhsiattu si loin ziang ka bawm thei ding timi sawn lungput kha kan nei ding a si. Kan kiang kan hnak ih a santlai lomi a farah zonzai kan hmuh tik khalah keimah hmangin Bawipa in ziang ha tuah duh timi sawn kha kan lungput ding sawn a si. Curuangah tuihsun ah zumtu unau pawl, kan khuaruahnak, kan lungawi lonak hi kan cak lo ih zumtu hi zat minung 300, 500 a um khawmmi cun kan Laimi hi tawk ih Indianapolis, Falam mi, Hakha mi, Matu mi pawl le Kawlram mi tiang ṭhangphawk thei ding Pathian hman duhmi kan si. Kanmah kawhhran sung ih to men kan si, ziangtik hmanah kan lungawinak kha famkim dah cuang lo ding. Nitin zarhtin te khawm awk fangfang ih kan tumtahmi a si ṭheu cu voi tampi cu. Voi tampi cu khawm hi kan tumtahmi a si, zarhtin te khawm thawhlawm ṭhenṭhat ṭhenṭhat pek nerno fangfang hi kan tum ṭheu ih cumi tlin lo ah kan tla ṭheu. Pathian ih ah kan lungawinak, amai duhmi tuahnak kan lungawinak taktak a si ahcun, hi leitlun ah hi kawhhran hin zumtu Jesuh Khrih na dungthluntu rak hril kha minung 12 lawng si. Leitlun pumpi ṭhangphawknak ding tiang Pathian a hmang si. Kannih minung hi zat hi zumtu diktak kan si, Khrih ih amai ukmi, amai kaihhruaimi, Thlarau Thianghlim a luahkhatmi, a cencilmi, a hmanrua ṭha kan si ahcun leitlun pumpi ṭhangphawknak Pathian hmang thei si. Amen. Amen. Curuangah kanmah ih kawhhran sung lawng hi lungawi tawk ih kawhhran sungah hin puanpi hlum sungah ih men ding, tappi kawm a to men ding Pathian in kawhnak san si lo. Cumi si lo, Jerusalem ah tu leitlun ah kawhhran Khristian ti hman an um lo ding. Cu vekin dungthluntu pawl rak ko si sehla. Cu kan nitin te nunnak in Pathian in thla kan cam tikah lan zumtu unau pawl kan thleng a ṭul. Bawipa i pe aw, pe aw, pe aw, pe aw kan ti thla kan cam tikah 99 cu Bawipa i pe aw, pe aw. Damnak i pe aw, ṭhatnak i pe aw, lennak i pe aw, inn le lo i pe aw, hnaṭuan ṭha i pe aw. Cun kan thla kan cam ṭhen, ka u le ka nau, ka nu, ka pa, ka kawhhranpi, kan pastor, cumi pawl pe aw, pe aw, pe aw, pe aw kan ti. Bawipa Pathian kha sial ka ring cin ve, comment kan pek ciamco ṭheu si lo maw voi tam. Kan thlacamnak. Aman maw? Kha check a fel lik uh. Hei, Bawipa, hinah ka um a si, na pekmi nunnak hi hinah ka um a si, i hmang aw, ziang ka tuah theimi talent, i gift, laksawng i pekmi, Bawipa i hmang aw kan ti kan tuah ding a si. Kan zaten pakhat cio hi Pathian in amai hmin sunglawnak hrangah a sunglawi tukmi laksawng in pek thluhmi kan si. Rundammi lawng kan si lo. Kanmah nunnak ah kan leitlun dam sungah amai hmin sunglawnak hmanawknak ding Pathian ṭuanvo in pek thluhmi kan si. Ṭuanvo in pekmi ṭuansuak thei dingin a ṭulmi thiamnak, fimnak, talent ṭhaṭha in pek thluhmi kan si. Zaten zohman kei cu tuah theimi ka nei lo na ti sin nan zummi zo si ti na thei lo tinak si. A hrekkhat cu thlacamnak si men thei, thazaang peknak si men thei, a hrekkhat cu mi bomnak si men thei, nan neihmi mi peknak si men thei, kawhhran hruainak na si men thei, hlasaknak si men thei, nan neihmi kha Pathian hmin sunglawnak kan hman lai hlan ah tipi thi vek kan si. Tipi thi tahṭhimnak an sim ṭheu, a sungah zianghman a nungmi um thei lo. Ramsa khan nung thei lo, a thi a luangsuak dah lo. Hi kawhhran khal hi nanmah sung lawngah nan um ringring a si ahcun, nan luangsuak dah lo a si ahcun, nan nunnak si a luangsuak dah lo a si ahcun, nangmah bulpak nunnak si a luangsuak dah lo a si ahcun, nan nunnak na diriam dah lo. Tenin cia a ben dang, na feeling ringring, na khansa ring, cia dah na kha dah ring. Cun hitawk ah hnuai lamah na sim betmi cu, Bawipa thukam par, Philippian bung 4 sungah ziang ti, "I can do all things through Christ," a ti. Pathian ih ṭuanvo i pekmi hmuahhmuah cu Jesuh Khrih sung ziangkim ka tuah thei a si ti. Kan i zumtu pawl voi tampi zianghman tuah thei lo, khawm hman khawm thei ceuceu, biakinn ra thlen le cu ralkap, Vietnam ralkap ram ihsi ra tlung vek fangfang kan ra suak ṭheu voi tampi cu. Zumtu pawl cu puak i puak ṭhauṭhau. Thlarau lamah pit ṭaing ṭhang. Pathian ṭuanvo i pekmi ka tuah thei lo si titu nan um lai. Ka phur a rit tuk titu nan um lai. Na hmuhtonmi par kei phur he a rit tuk tiah nan ruattu nan um lai. America ram kan thlen dingah a ṭulmi tampi cu kan nei ko ding. Sihmanhsehlaw nitin kan nunnak hin ka tuah thei lo timi nan nei lai maw? Kawhhran sungah rawngbawlnak a seh, innsungsang a seh, nitin in na nunnak ka phur hi a rit tuk titu kan um lai. Cumi si lo cu Bawipa Pathian ah kan hnatawk hrih lonak si. Kan lungawinak hi a diriam lo kan um lai maw ti sunah, Bawipa Pathian in rundamnak a lungawi hrih lo tawk kan um lai maw? Pathian in a ṭha bik a neih sun Fapa Jesuh Khrih in pek zo ih cumi bak hlei lo thil ṭha ih Pathian lo pek bet ding zianghman a nei nawn lo. A ṭha bik lo pe zo si. Cumi cu kan lungawinak a hngat aw lo si ahcun leitlun ah Pathian in in pek bet a si len, tuah mawṭaw pakhat a lo pek le mawṭaw pahnihnak na duh ding ih, inn a lo pek le a sungah thilri na duh bet ding ih, na thinlung cu vun nel lak ih tidai toih vek khi si. Thil pakhat na duhmi kha lo pek le a dang na duh bet ding sinsin ding. Cumi lawng si Pathian ah na diriam, na lungawi, na hngat lai hlan lo, na thinlung ih diriam thei dah lomi si. Satan ih a thei tuk cumi cu, cun a thinlung na tisa duh zawng khan ngasiau tar vek an lo tar ringring ding. Thinheng hmang nan si le cu thinhengnak ding kha Pathian ah Satan a lo pek ringring ding ih, leitlun na thinlung duhnak ih lo ukmi na si le, leitlun nangmah ih thinlung duhnak kha Satan in hmanrua thinlung nuam lo ko lo tuah ringring ding. Cun leitlun minung thinlung hi mibum hmang bik a si. Cun Jesuh Khrih in a duhnak, mai duhnak tanta ih ka dungthlun lo tu cu zohman ka dungthluntu tlak si lo a ti. Cun Jesuh Khrih dungthlun timi cu leitlun pawl ih nomnak lungawinak an hawlmi thawi a linglet sawn a si. Leitlun minung pawl cun lennak ṭhatnak an hawl i an tisa duhnak hawl in cumi kan ngah tikah lungawinak an hawl. Cun Jesuh Khrih dungthluntu pawl cu leitlun i kan duhnak hmuahhmuah tanta hratin amah kan thlun sawn si. Amen. Cutikah minung i diriamnak taktak kha rak suak sawn si. Cun America ram kan thlen tikah zoh hnik uh. Keimah nunnak khalan ka rak ruahmi, ka no lai ka rak ruahmi cu Kawlram kan mipi pawl hi democracy kan ngah si le kan lungawi bik ding tiah ka rak ruat. Democracy kan ngah ding i Falam peng tla khi tai ne ka ne kan um ding i kan nuam ding i kan mipi pawl kan lungawi zet ding tiah ka rak ruat. America ram kan thlen dun kha community ah khin 2002 sin 2010 tiang hi he chutin ka rak cang vai. Pawlkomnak ṭha zet kan nei ding, kan lungawi zet ding tiah. A ṭha cu pawl cu a sual ka ti lo, a ṭha mi si. Democracy kha ṭha mi si. Cun kha lamah financial campaign ka ti, America ramah sum le pai ṭha te nan nei si le nan ret si le ṭha, hmailam million nan cang ding. Kilhimawknak tiah campaign ka rak tuah, ka rak vak vivo ṭheu. Kan minung pawl i lungawinak taktak hi ziang a si timi Pathian i hmuhsir tikah America ram i democracy ram si, democracy ram si, Kawlram hnak an zalen. Kawlram ah rela ti vek, Malaysia vek ṭi ding an nei lo, palik ṭi ding an nei lo, ralkap ṭi ding an nei lo. Lennak ah i ding an tlasam, tlasam lo. Sihmanhsehlaw America ram ah thawnginn sungah minung ziangzat an um? Million 2, Laimi hnak i tam sawn i million 2 thawnginn sungah um ringring si. Million 16 hi probation a cozah in khuihman vak thei lo, khuakhirh mi an si. Ziangruangah tile khai democracy in minung i true freedom zalennak taktak in pe lo. Lungawinak taktak hi tangka sum le pai ah um lo. Lungawinak taktak hi democracy a cozah political system ah hin um lo. Minung i diriamnak taktak cu ziang am tile Bawipa Jesuh Khrih lawng a si. Amen. Cu zumtu unau pawl, kan hi a lak i Pathian in pekmi si. Curuangah kei khan ka hmuh suakmi cu democracy hrangah siseh, sipuai a tuah ding na, million 1 hman nei ding na. Tuihsun nan lungawinak ka lo hngetter, zohman nan zaten ka lo lungawiter thei cuang lo ding. Company ṭhawng ding na kina minung 20, 30 cu ka lo hire thei men. Cuma a dang pawl cu, cumi cu ka lo hire nawn lo, cule nan duhzat hlawm in ka lo pek lo, nan thinheng la lo thotho ding. Sihmanhsehlaw kei in ka tuah thei lomi Jesuh Khrih in a tuah theimi Thuthang ṭha ka phuan sawnnak a si. Himi Jesuh Khrih ah lungawinak, hnangamnak, daihnak famkim a neitu cu ziangvek karlak nan nunnak a thleng kha sila, kiosa kang himhim in lo keu zik kha sila, nan hi siamso tein Bawipa Pathian nan thangṭhat ding si. Amen. Cutikah cun leitlun ah kiosa nan nunnak ah Peter kuat hnih bung 5 cang 8 ah, zumtu unau pawl, fimkhur uh, nan ralpa Satan cu kiosa mi deh ding vek nan kiangin a vak ringring a si ti. Thlarau lamah nan ral hi nan hmu dah maw ka thei lo. Thlarau lamah kiosa ka ang tikah a ka sungah kan kut kan tur ding maw? Si lo, ziang kan tuah ding? Praise the Lord, lungawi siamso tein Pathian na thangṭhat na hnih tikah khan kiosa in ziang tiang, ei, i keu ve zik si ke ti le ka tlan mai ding. Uico in a lo keu zik tiah nan tlan si le a lo dawi ke lo keu taktak ding. Cuvek si, ramhuai thlemnak pawl in Satan in a lo thlem tikah kiosa vek a lo deh zik tiah nan ṭih i nan tlan sila a lo dawi vivo ding. Sihmanhsehlaw lungawi siamso te Bawipa, praise the Lord, tiah thla nan cam tiah, thla kan cam, Pathian kan thangṭhat tiah Satan pawl cun tlan thluh men a si. Zumtu unau pawl, leitlun ah kan nunnak harsatnak kan ton ding hrimhrim si, kan zaten. Leitlun ah harsatnak kan nei lo kan ti sile kan harsatnak kan thei lo si men. Phurit kan nei lo ti le kan harsatnak kan thei lo tinak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ah kan hngat awk hi, kan kawhhran thu siseh, kan innsungsang thu, kan pumpak nunnak khal, kan nunnak hi amah kan duh bik, amah kan diriam ding bik hi si, amah kan lungawinak famkim ding hi si. Cun America ram mi pawl kan zaten America ram ah Pathian ka thangṭhat ding i Pathian ka hawl ding ti ra hi minung pei nan um ding ka thei lo. Leitlun lennak duh ah, ṭhatnak duh ah, kan te le fate ruat cio a rami kan si cio ding ka zum. Rawl ṭha duh ah, ei in ṭha duh ah, umnak inn duh ah, hnaṭuannak ṭha le a cangkami duh ah kan ra. Sihmanhsehlaw cu pawl hmuahhmuah hi kan nunnak diriamnak in petu an si lo, Bawipa Jesuh lawng a si. Zumtu unau pawl, kawhhran mibur i kan lungawinak khal hi, hi a kawhhran pawl kom ah a si lo, amah Jesuh a si lo ding. Cumi lawnglawng nan lungrualnak khal hi a khat dingmi si, a hmun dingmi, kumkhua i hmunmi, amai duhmi duh tlang i, amai huatmi huan, amai ṭha timi ṭha ti tlang kan nun tikah kawhhran sung khal ah a nuam tuk cumi cu. Kan lakah tlasam deuh le a santlai lomi um tikah tung duhdawtnak i tung ding aw ton i Bawipa i duhmi cu ziang a si? A santlai lomi kha kan hmuhsuam ding a si lo. Uire nu kha anih cun leitlun biaknak sakhua pawl cun lungto thawn deng that ding an ra i Jesuh i duhmi cu ziang a si? Khai nunau nu kha a sual sal si luatter a si. Hi kawhhran sungah nan lakah zumnak lamah a tlasam deuhmi um ding. Cumi cu Bawipa i thinlung a duhmi na duh a si ahcun, Bawipa na lungawinak a si ahcun, Bawipa i duhmi cu ziang a si? Khai a tlasam deuh kha na tuah thei, a khawm paih lo deuh kha, hei ka rual kan khawm lo ding maw? Nunau tleirawl tete tla nan mino lakah ka u ka nau Bible zirnak kan feh pei, Pathian thu cu tawk um si kan feh pei tiah nan tung ding aw ton te na ke le vorh nan din tlang tikah Pathian i duhmi a si cumi cu. Pathian ah lungawitu cu Pathian duhmi an lungawi si. Amen. Cutikah hi kawhhran hi tluk in minung a bur khawmmi hi zohman ih kham theih si lo. Pathian Thlarau a cangvaimi leitlun thilri zianghman kham theih si lo. Ralpi tlung khal sehla, farah zonzainak le minung mi ṭhalo khal um ah sehla, zovek khal kham theih si lo. Pathian ih nan lungawinak hmun khat a si cun, nan innsungsang khal, nangmah ih nunnak khal ih Bawipa na lungawinak a si cun, zianghman ih kham theih si lo. Dik lo zetin cozah in thawng lo thlak khal ha sehla, na nunnak dik lo zetin lo fire khal ha sehla, na hnaṭuannak lo theithiam lo khal ha sehla, mi in lo theithiam lo khal ha sehla, atu fang na dinhmun ah thil na tuah sual ding voi tampi, thil na tuah sual rero pangmi, na dunglam thuanthu na ruah te na thinnak um men ding. Sihmanhsehla Pathian ah na lungawinak a si cun, zianghman Pathian na nunnak hrang Pathian lo kawhnak san kham theitu zianghman um lo si. Bawipa kan lungawinak si tikah, kan diriam ih cutikah kan cahnak khal cu amah kan lungawinak, Thlarau Thianghlim kan sungah nuam zetin a cangvai ih amah a duhmi kan sungin a tuah a si. Cutikah kanmah minung ṭhatnak in thil ṭha kan duh ciamco tinak si lo. Pathian ah kan lungawi tikah, amah zalen zetin, amah a lal bik tikah, cutikah kan sungah Pathian Thlarau kan sungah hna a ṭuan si. Cutikah kawhhran a tung ding ning seh, kanmah innsungsang pakhat le pakhat tung ding in le rualpi te, kan miphunpi te tung ding in, leitlun ṭhangphawknak ding khal in, amah ih duhmi hrangah nitin te, Bawipa, na duhmi ka nunnak ka lungawinak si. Na duhmi na ṭuan sawn ih ka lungawinak si, i hmang aw kan ti tikah, Pathian in leitlun ah nikhat te caan a lo pek hi a sunglawi tukmi, amah lamah a sunglawi tukmi ṭuanvo lo pek ruangah a si. Nitin te Pathian Thlarau rawn in amah in ṭuanvo in pekmi amah lungawi si. Amah ih a duhmi duh in nuam a timi nuam tiin, amah ih lungawi zawng, a lunghmuai zawngah lungawi tlang kan si ahcun, minung pakhat cio, innsungsang pakhat cio, hi kawhhran miburpi hman Pathian hmin sunlawinak tampi caan in pek ih leitlun a dam hri a si cun kan hmu rero lai ding a si. Pathian ah lungawi hnangamnak, diriamnak nun nei thei dingin tuisun ah kan phuansuahmi Pathian Thlarau in kan zate hrangah thar in thluasuahnak pek hram seh. Amen.